Na yacaqu o William, au tiko i Caubati, tauni o Nasinu, au dau taleitaka na varogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Na yacaqu o Vereti, au tiko na tauni Nasinu, au taleitaka na varogo na Bula FM. Bula re, vei au mai ko Bula, au dau varogo ga na Bula FM, naba tu ga ena sere. Bula, na yacaqu o Polesi Benivalu, au tiko na Nasinu Town Council. Dau taleitaka vakalevu na varogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Au dau taleitaka tu ga na Bula FM, naba dua ena sere. E Korovou. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Vakaraitaka na noda iliuliu ni matanitu, Voreqe Bainimarama, ni dodonu me laurai vakavinaka na kena dau vakayagataki na ilavo ka dau soli ki na veimatanitu lelevu. E cavuta na veika oqo o Bainimarama ena nona vosa tiko ena bose ka vakayacori tiko mai Moroko, ka ra tiko kina na veiliuliu ni matanitu e vuravura. E kaya o Bainimarama ni daumaka na me vakayagataki na ilavo vei ira na veimatanitu ka ra sotava na vakacaca ni veisau ni draki. Tukuna o Bainimarama ni dodonu me vagolei na ilavo ki vei ira na veimatanitu ena wasa Pasifika. Sa soli na ivakaro ki vua na nodratou loya na lewe ciwa ka ratou beitaki ena nona kucuvi kei na nona mokulaki o Vilikesa Soko me sauma e 1000 na dola. E a vakarota na veika oqo o turaga ni lewa ni oti na nona vakatututaka na nodratou loya na ilala oqo o Iqbal Khan. Me dei tiko ga na kena biu vata e so tale na itukutuku me baleta na kisi. Rogoci ena mataveilewai ni na vakalatilati na veika e tovolea me kauta cake o Khan, ka na tarova na kena tovolei me vakatakilai na dina ni kisi oqo se na kena vakayacori na veivaqaqai. Mai rairai na mataveilewai e dua na tagane yabaki 38 ka dro tu mai ena liga ni ovisa ena loma ni rua na vula. Na turaga oqo o Binesh Kumar Raj, ka dau kilai tale ga ena yaca na Vinesh Kumar Raj, e dua na turaga dau musu dovu ka beitaki ena nona voroka na nona bele mauti ka tukuna ena mataveilewai ni a laumoku vei iratou na tabana ni ovisa. Ia e rogoci ena mataveilewai ni mai seva kece na inaki ni nona beitaki ena nona sa vakau ki na valenibula ni vakasama se Saint Giles Hospital ena Uluvatu. Oti oya mani dro tale mai ena valenibula na tagane oqo. Ena gauna e dro tiko kina oqori, e kila kasamataki ni a kucuva tale e tolu na goneyalewa. Ena qai rogoci tale na kisi oqori ena imatai ni siga ni vula ka tu mai. Ki na qito, sa mai taura na icocovi ni timi vinaka taudua ena